Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон юридикон форум. Архайдтой дзы Уӕрӕсе, Армени, Азербайджан ӕмӕ Абхазийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд экстремизмы ныхмӕ тохы фарстатыл. Форумы архайджытӕ депутатты размӕ рахастой цалдӕр курдиаты. Зӕгъӕм, террористты карздӕр ӕфхӕрыны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма, ахсджиаг у, уыцы террористтӕн хъуамӕ ма уа бар бадзырдмӕ гӕсгӕ рагацау суӕгъд уӕвынӕн. Уыимӕ ма фӕнд кӕнынц, 18 азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕм фыдгӕнджыты бинонтӕм къӕрцхъусдӕр уӕвын. Мадзалы архайджыты хсӕн уыдысты Алай, Алайнаг епархи ӕмӕ пысылмӕтты разамынды минӕвӕрттӕ. Форуммӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты мадзал саразынц ӕрвылаз. Необходимо отметить, что молодежь, как наиболее прогрессивная, молодая, стремящаяся к самовыражению, справедливости часть населения, является сегодня основной мишенью преступной деятельности этих международных различных организаций. И очень важен диалог вот в таком формате, диалог, который является важным направлением, востребованным международного взаимодействия.